Mmawa wabwino ndi nthawi ya nkhani motsatanetsatane ndipo muli ndine Tabi Kamwangala mwini fumbo. Mapoyamba nayi mitu yake. Amene ankagwira ntchito ku ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Malemu Chilima aperekera umboni wa mmene ulendo wa mtsogoleriyu udayendera pa tsiku la ngozi. Mayi wina amene amabwera mdziko muno kuchokera ku South Africa wabereka mwana ali mu njira. Ndipo munkhani zina anthu pafupifupi 42 afa mwadzidzidzi kuyambira mwezi wa Januwale kamba kakuma mankhwala owonjezera mphamvu za abambo kuchipinda. Tili ndizi ndi zina zambiri tikhalire limodzi. Amene ankagwira ntchito ku ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Malemu Chilima aperekera umboni wa mmene ulendo wa mtsogoleriyu Chilima udayendera pa tsiku la ngozi. Anthuwa amaperekera umboni wawo ku komiti ya ku nyumba ya malamulo imene ikufufuza za ngoziyi. Mtolankhani wathu Pemphero Malimba ali ndi zambiri mu ripoti iyi. Mlembi wamkulu mu ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Yesaya anauza komiti kuti sadauzidwe ndondomeko zimene mlembi wa mu ofesiyo Sekwese adagwiritsa ntchito pobwereka ndege ya Malawi Defense Force imene idagwiritsidwa ntchito ndi Malemu Chilima komanso anthu ogwira ntchito mu ofesi yawo kuchoka ku Lilongwe kupita ku Mzuzu. Yesaya anati pa chikhalidwe chawo Sekwese ankayenekera kuti alembe kalata kwa mtsogoleri wa dziko lino amene adali pa nthawi imeneyo Lazarus Chakwera yopempha kuti abwereke ndegeyo, zimene sizidachitike. Sekwese anati iwo adauzidwa ndi Chilima kuti adzamalizitse ndondomeko yopempha ndegeyo mmawa pa 10 June 2024. Iwo anati mmawa wa tsiku la ngozili adalandira zikalata zoonetsa mitengo yomwe ankayenekera kulipira kuti abwereke ndegeyo. Mmawa ake amene adali mmodzi wa alangizi mu ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyi Joshua Valera anauza komiti kuti Chilima adafunitsitsa kuti apereke mwambo wa maliro a Kasambala mboma la Nkhatape adalephera kukumana komanso kupepesa ku banja la Kasambala mu mzinda wa Blantyre. Kumbali ina Valera anati gulu lina la ogwira ntchito mu ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu amene adafika ku Mzuzu mmawa pa tsiku la ngozili adawauza kuti nyengo sidali bwino pa bwalo la ndege la Mzuzuli, komabe iwo sanauza Chilima za izi. Iwo adapanga izi potengera kuti ankaona ngati zinthu zonse zili bwino pamene adauzidwa kuti ndege imene idanyamula Chilima ndi anthu ena idali itanyamuka kuchoka ku Lilongwe kupita ku Mzuzuko. Atatuwa ndi ena mwa akuluakulu amene anaperekera umboni wawo lachinayi. Mayi wina amene amabwera mdziko muno kuchokera ku South Africa wabereka mwana ali mu njira. Iye ndi mmodzi wa amayi komanso ana amene afika mdziko muno kuchokera ku South Africa pothawa makamaka mchitidwe wa nkhanza umene ukuchitika mdzikolo. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Amayi komanso ana okwana 753 ndi amene afika kudzera pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Koma mayi mmodzi Halima Tomu ndi amene adapereka chidwi cha anthu ambiri malingana kuti iwowa adabereka mwana ali munjira. Basi imene idanyamula mayiwa komanso anthu ena 91 idafika chama 12 koma sana lachinayi kamba kakuti idachedwa malinga ndi thandizo limene limaperekedwa kwa mayiwa. Atomu amene amachokera mboma la Nsanje ndipo amakhala mdera la Durban dziko la South Africa adati adayamba kumva ululu wofuna kubereka pamene amayandikira cha pa Beitbridge dziko la South Africa. Mwana ayenda bereka pa Mesina chamene machoka ku Durban bwera kuno ku Malawi. Matenda ndemba mu basi anaisa ambulance nditenga mpaka ku chipatala. Tafika ku chipatala sana ndandire songa de munthu umene amanalidwa ngati munthu wa patient odwala. Ndandako ndithu nkhanza umenyedwako chipatala ukalipira ngati mwana ndizambiri zoti zinasiningati kufotokoza. Mabasi enanso onyamula Malawi ena okwana 661 adafikanso mdziko muno usiku wa lachitatu komanso m'bandakucha lachinayi. Amene amayang'anira zopewa matenda ku ofesi ya zaumoyo mboma la Blantyre Innocent Mvula anati mwa anthuwa amayi asanu ndi anayi ndoyembekezera pamene ena 15 ali ndi mavuto ena zaumoyo pamene akufunikira thandizo la msanga.
mmene tabwera kunoko tili ngati chipatala chathu tachisamusira kunoko chifukwa kuti ma services onse amene timapereka ku chipatala ali kunoko, kaya mkanene za nutrition, kaya mkanene za katemera, kaya mkanene za uchembere wabwino, zonse zili kunoko. Anthu adapasidwa ndalama ya transport pamene akubwerera m'makwawo, ndipo mmodzi wa akuluakulu ku nthambi ya Dodma Charles Matabwa adati pakadali pano mabasi ena adakabwerabe m'dziko muno. Izi zisonyeza kuti Amalawi oposa 900 ndi amene afika tsopano m'dziko muno kuchokera pamene boma lidayamba ndondomeko yosamusa anthuwa. Bungwe la Dodma linanena kuti Amalawi oposa 15,000 ndi amene akufunikira kubwera m'dziko muno kuchokera m'dzikolo. Anthu pafupifupi 42 afa mwadzidzidzi kuyambira mwezi wa Januwale kufika June chaka chino kamba mwa zina kumwa mankhwala owonjezera mphamvu za abambo kuchipinda. Izi zadandaulitsa azachipatala, apolisi komanso omenyera anthu pa nkhani za umoyo, omwe ati pakufunikira anthu aphunzitsidwe bwino. Feston Malekezo wadza ndi ripoti. Mwezi uno okha anthu awiri kudowa komanso Blantyre amwalira kamba kuti ena mwa zinthu kapena mankhwala ofuna kuzonjezera mphamvu ku bedi. Poyankhulapo wachiwiri kwa mkulu oona za apolisi akumadera Alexander Ngwala ati izi nzodandaulitsa ndipo zikufunikira kuti anthu agwirane manja kuti zithe. Poyankhulapo dotolo oona za ubereki Dr. Zaziwe Gunda anati ngakhale mankhwala ena amagwira bwino ntchito akuyenera kuperekedwa ndi malangizo a dotolo ovomerezeka. Agunda anati nthawi zina anthu amene amamwa mankhwala owonjezera mphamvuwa amakhala kuti alinso ndi matenda ena monga ashuga, kuthamanga mtima, zomwe zimaweka pa chiopsezo chachikulu akamwa mankhwalawa. Iwo anati kupezekanso kwa mankhwala ena amene ndabodza komanso ena achikuda omwe mulingo wake weniweni sudziwika ndi chinthu chodandaulitsa chimene chikuyenera chipereke mantha kwa anthu. Tina ndiyo tino anthu timakhala pa pressure kuti tifuna tikayionetse kuti ife timatha. Tiziwe kuti zogonana zija ndisachilengedwe ndithu mumwachira kuti patsa kuti tizipanga zimene zija zimakhala ndi malire yake. Sizingatheke maola ochepa kapena ola limodzi mupange malaundi ochulukirapo oposa mmeneno Yehova adalengera. Mapeto ake mapeza kuti mukuzi pasathikirani pa pressure andi mataya moyo wanu ndithu. Ndipo a George Jobe omwe amayankhulapo pa nkhani za umoyo ati bungwe la Pharmacies and Medicines Regulatory Authority likuyenera likangalike ndi kuthana ndi vutoli poonetsetsa kuti mankhwalawa akupezeka m'malo okhawo ovomerezeka komanso akuperekedwa kwa anthu amene avomerezedwa ndi dotolo kuti awalandire. Pamene akuyendera kuona mankhwala amene amagulitsidwa osenera kugulitsidwa koma inokhala ndi operekedwa ndi dokotala ayendenso ngakhale m'malo ogulitsira kuti mankhwala oterewa aletse alande komanso pafunika kuphunzitsa anthu kuti nkhani zomwa mankhwala othandizira pogonana zili ndi kuyipa bwanji. Oyankhulira Pharmacies and Medicines Regulatory Authority Bambo Joseph Chosaya anati wapatse nthawi kuti ayankhulepo pa nkhaniyi. Kafukufuku akuonetsa kuti kupatula imfa kugwiritsa ntchito mankhwala opereka mphamvu kuchipinda amatha kubweretsanso mavuto ena monga kuthamanga magazi, kuonongeka kwa impsyo komanso mtima. Bungwe la za chipembedzo la Public Affairs Committee lati dziko la Malawi likuyenera kuphunzitsa nzika zake komanso kuthana ndi nkhani zabodza zokhudza zisankho. Izi ati zikhoza kuthandiza kuti anthu adzakhulupirire zotsatira za zisankho za mtsogolo. Izi azinena mu mzinda wa Lilongwe pa mkumano owunikira za chisankho chimene chidachitika chaka chatha. Jime Chazama walemba ripoti lomwe likuwerengedwa ndi Grace Alinafe Makawa. Mlembi wamkulu wa komiti ya zachipembedzo ya PAC a Bishop Clifford Matonga wati zisankho za chaka chatha zinali za mtendere koma kusowa upangiri wabwino ovota kunapangitsa kuti anthu asazikhulupirire poponya voti. Amatonga ati kuwunikira chisankho mwansanga kungathandize bungwe la MEC ndi ogwira ntchito awo kuzindikira zofowoka mwazina. Ifeyo tiwona ngati kuti ntchito imene tikuyipanga pano ndiyofunikira kuti tiwunikire ngati mipingo kuti tinagwira ntchito yotamandika kuthandizira kuti anthu akhoza kukavota moyenerera. Tikaona monga mmene zinakhalira kumbali ina yokuti null and void votes analipo ochuluka kuti tinachita ntchito yotani. Komanso tikaona anthu ambiri sadakavote monga mmene adalembetsera. Tikukhulupirira kuti ngati mipingo tidakachita bwino kulimbikitsa anthu athu
kukalembetsa komanso kukavota atalembetsa. Wapampando wa bungwe la MEC anapewa Ntalimanja wati atsogoleri azipembedzo anathandiza kubweretsa mtendere kudzera mu mapemphero ndi kusala kudya pa zisankho za chaka cha 2025. Ntalimanja ati zisankho za mchaka cha 2030 ayesetsa kuchepesa mavoti osavomerezeka. Monga mukudziwa bungwe la Malawi Electoral Commission likukumana ndi magulu osiyanasiyana kuti tiwunikire kuti kodi chisankho chathu chachikulu cha 2025 chinayenda bwanji. Gawo lina limene tikukumana nawo ndi atsogoleri azipembedzo. Iwowa ndiwo kuti amagwira nafe ntchito ngati bungwe la Malawi Electoral Commission mbali za chisankho, kuphunzitsa anthu komanso kufotokozera anthu awo za chisankho. Ndiye tikufuna kuti ticheze nawo tsiku la lero kuti timve kuti kodi kwa iwowo chisankho chinayenda bwanji. Mkumanowu unali mbali imodzi yowunikiranso momwe zisankho za 2025 zinayendera zomwe bungwe la MEC likutsogolera. Mgwirizano wa mabungwe osiyanasiyana pansi pa bungwe la Freedom from Debt ati pakufunika kuwunika bwino pa ndondomeko zomwe zimatsatidwa pobwereka ndalama mdziko muno. Izi ndimalinga ndi mmodzi wa nthumwi za mabungwewa Atriza Kakhobwe Hara amene amayankhula ku Lilongwe pa mkumano omwe unakonzedwa ndi cholinga chofuna kulimbikitsa kubweretsa poyera pakabwerekedwe ka ndalama zogwiritsa ntchito mdziko muno kapena zomwe boma limabwereka mdziko muno kapena kunja. Zambiri mulipoti la Mese Matonga. Ahara anati nthawi yakwana tsopano yoti dziko lino pamodzi ndi nthambi zomwe amagwira nazo ntchito pachuma monga IMF akhazikitse mfundo zabwino pa nkhani yobwereka ndalama ndi cholinga choti ngongole zimene dziko lino limatenga zisamakhudze miyoyo ya anthu amba ya tsiku ndi tsiku. Tikapempha maboma athu akamatenga ngongole azipanganso consider kuti kodi munthu wakumudzi zinkhudza bwanji, komanso munthu wakumudzi azipatsidwa uthenga okwanira azitha kumvetsetsa kuti izizi zikuchokera uku komanso zikupita uku, osati kungoti dziko lathu lili ndi ngongolezo ndalamazo zinagwira ntchito yanji. So ngakhale munthu wakumudzi akuyenera kuti azimvetsetsa. Ndipo mmawa ake mkulu wa bungwe la Quota for Youth Precious Mafunga anati ngongole zomwe dziko lino lili nazo zikuonetseratu za mavuto azachuma omwe dziko lino likukumana nalo. Ngati zafika pa 24 trillion koma tunenabe kuti tili mavuto osowa ntchito, mzipatala mwathu makhala mulibe, maphunziro athu sakuyenda bwino, nkhani za malimidweso sizikuyenda bwino. Kumangongole idakalibe chipinjo kwa ife. Ndinga tifa chinyamata tilokhudzika ndipo mpaka tili nawo gawo limodzi la kampeni imene ya Freedom from Debt kuti tikhale pa ufulu chifukwa tona pali maiko ena ku Africa komwe kuno pano pati kukamba pano alibe ngongole kusozera ali pa ufulu akutha kuzitukula pawokha kutenga ndalama zomwe ali nazo. National Debt Coalition ndi mgwirizano wa mabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo Action Aid komanso AICA omwe akugwira ntchito ndi cholinga chobweretsa poyera pomwe dziko lino limabwereka ndalama komanso mathandizo osiyanasiyana omwe dziko lino limalandira. Tipitiriza kukupatsirani nkhani izi zikatha izi. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on Us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. Bingo. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Ndi nkhanizi bungwe la Eskom lapempha boma kuti liwunikenso malamulo amalonda ogwiritsa zina za zipangizo zomwe bungweli limagwiritsira ntchito. Mkulu wa bungweli William Kaipa ayankhula izi pamene anaonekera ku komiti ya ku nyumba ya malamulo yofalitsa nkhani. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Akaipa ati kuba zipangizo za kampani ya Eskom zikubwezeretsa ntchito yoperekera magesi dziko muno. Iwo apempha boma kuti liyike malamulo okhwima kwa anthu omwe azipezeka akuba zipangizo za Eskom. Pankhani yotseka misika ya katundu obedwayi ndimene tabwera kuno kuzapempha kuboma kuti boma muthandize mutseke misika ya scrap metal. Chifukwa mukatseka scrap metal
anthu asakugulisa sichoncho ife kuno tabwera zapempha ifa Eskom on its own sitingasinthe malamulo matabwera kuno ku parliament zapempha kuti atisinthire malamulo a scrap dealing makamaka pogulisa scrap copper makamaka pogulisa scrap aluminium zinthu zimene zizi zimachokera ku Eskom mukaona scrap metal ya copper yachokera ku Eskom mukaona scrap ya aluminium yachokera ku Eskom so tabwera kunoko parliament zapempha kuti akhwimitse malamulo. Wapampando wa komiti yofalitsa nkhani ya Kingwell Liphuka ati vuto lakuba zipangizo za kampani ya Eskom lafika povuta pomwe likufunika kuthana nalo mwachangu. Tiphunzitse anthu athu chifukwa nkuteka ena akubawo timakhala m'madera mwathumo kuti ntchitidwe ndoyipa ndipo ndosakhala bwino. Ndipempheso apolisi ndi ena onse amene amakhuzidwa ndi nkhani ya chitetezo kuti tiyeni tiyikepo mtima ndi chidwi kuti anthu oterewa ayenera kuti agwidwe, amangidwe ndipo akakumane ndi lamulo chifukwa kuchita zoterezi ndi kusafunira dziko la Malawi lino zabwino. Malingana ndi kampani ya Eskom muchoka mu Novemba mchaka cha 2025 kufika March chaka cha 2026 kampani yalembetsa milandu yokwana 138 yokuba zipangizo za Eskom ndipo kampani yati kuluza ndalama zokwana 3 biliyoni kamba kanchitidwewu. Wapampando wa bungwe yoyang'anira ochita kabaza Moses Mwalabu wapempha makonsolo kupereka thandizo la njinga za moto kwa atsogoleri oyang'anira anthu oyendetsa njinga za moto m'malo osiyanasiyana. Iyo ati izi zithandize kupewa ngozi zapansewu. Amwalabu anena izi pa maphunziro omwe bungweli likuchititsa pa sukulu yosulira apolisi yakanjedza mu mzinda wa Blantyre. Veronica Kafumpe ali ndi ripoti. Amwalabu ati anthu ambiri oyendetsa njinga za moto amachita ngozi komanso kukhala ngati sakutsatira malamulo apansewu chifukwa amafuna kukwaniritsa ndi kusangalatsa mabwana awo. Choncho atsogoleriwa akuyenera kukhala ndi njinga zawo kuti adzitha kugwira ntchito ngati zitsanzo zabwino. Athu especially leaders akhale ndi njinga zawo azitha kupanga business komanso azitha kutumikira Amalawi musavuta fa ngati mtsogoleri amene alibe njinga ndipo vuto kuti atumikire anthu fa amakhala kuti ayeneranso asangalatsa bwana wake amene amuyimba ntchito. So pogwirizana ndi pempho la Amwalabu wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Blantyre Gerald Lipikwe agwirizana ndi ganizoli ndi kuti ayesetsa kuti atsogoleriwa akhale ndi njinga zawo za moto powapatsa mwayi otenga nawo ngongole ya MEDIF. Kuzwa kuti boma la DPP lapano pali ndondomeko imene inakhazikitsidwa yokuti anthu akhoza kumatenga ngongole za MEDIF. So tawuza kuti amene wawo ndithu ndofunika kuti tiwathandizire mwapadera nchonga chokuti atenge ngongole zimenezi nchonga kuti akagule njinga za moto. Ndipo komishonala wa polisi yakanjedza Alavmo Kagumba ati izi ndi zofunika pakuti zithandizira chitetezo cha pansewu. Kuzera mu usogoleri ndi training imene alandire kuno ithandizira kuchepesa mavuto amene amakumana nawo siku ndi siku komanso ntchito yathu ya polisi iphweka. Ndipo mmodzi wa atenga mbali Rachel Mijiga ati maphunzirowa ndi ofunikira pakuti akugwirizana ndi ntchito yawo yomwe amagwira. Mudzero wayitanisa taxi ndani ngati pachitika chipongwe tauza nzathu a polisi kuti athe kupanga folo. Munkhani zina Ecobank yachita mgwirizano ndi bungwe la UN Women pofuna kulimbikitsa amayi ochita malonda. Kudzera mu programu ya Elevate mabungwe awiriwa azithandiza amayi kupeza ngongole mosavuta kuphunzira kayendetsedwe ka malonda komanso kulimbikitsa utsogoleri wawo. Mese Matonga ali ndi zambiri. Poyankhula pa zochitikazi mmodzi mwa akuluakulu ku Ecobank ati Saiwale Khumba anati kukhazikitsanso kwa thumbali kuonetsa chidwi chomwe banki linacho pofuna kuthandiza Amalawi makamaka amayi kuti athane ndi mavuto azachuma. Ku Ecobank tikupanga empower azimayi kuti akule mabizinesi yawo, tikupanga empower mabungwe amene ndi otsogoleredwa ndi azimayi kuti akule komanso athe kupanga zambiri zimene amafuna kuchita. Ndipo mmawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku UN Women Aleti Chiwara anati mgwirizano kusonyeza ubale umene ulipo komanso kugwirana manja pakati pa nthambi zomwe sizaboma pofuna kutukula miyoyo ya amayi. Programu ya Elevate yomwe kukhazikitsidwanso ndi Ecobank cholinga chake ndi kuthandiza amayi omwe akufuna kuyamba ntchito za malonda komanso amayi
omwe amapanga kale bizinesi ngakhale bizinesi zing'ono-zing'ono powapatsa ngongole zopyola $50,000 popanda chikole ndi cholinga chofuna kuthandizira nkhani zachitukuko powathandizira amayiwa kupezanso misika ikuluikulu kunja kwa dziko lino. Nkhani zathu zathera pomwepa koma tisanasiyane nayinso mitu ya nkhani. Amene ankagwira ntchito ku ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Mmawa Chilima aperekera umboni wa mmene ulendo wa mtsogoleriyu udayendera pa tsiku la ngozi. Mayi wina amene amabwera mdziko muno kuchokera ku South Africa wabereka mwana ali mu njira. Ndipo mu nkhani zina anthu pafupifupi 42 afa mwadzidzidzi kuyambira mwezi wa Januwale kamba kakumwa mankhwala owonjezera mphamvu za abambo ku Chipinda. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X @Times 360 Malawi, komanso polembetsa ntchito ya 1895 poimba *1895#. Munali ndine Tabi Kamwangala Mwenifumbo.